Ee schéine gudden Owend, hei ass de Mamer Fernseh mat der Emissioun vum 15 November 2018. All Joers ginn an der Gemeng Mamer Schwammkueren organiséiert. An déi wou reusséiert hunn, déi kréien een Diplom iwwerreecht. Mir wor mat der Kamera dobäi. An ech soen fir d'éischt och Merci eiser Familljekommissioun, well si eigentlech verantwortlech si fir d'Organisatioun vun dëse Schwammcoursen. Déi Schwammcoursen, dat ass eng Traditioun bei eis an der Gemeng, si ginn ofgehalen an der Schwämm vun dem Lycée Josy Barthel. Mir hunn zwar nach keng eegen, ech kommen herno nach dorobber zréck, nach keng eege Schwämm als Gemeng, mee mir hunn awer d'Schwämm an dem Lycée Josy Barthel a mir hunn d'Schwämm och an der zweeter Europaschoul. Dës Kéier hu sech déi Schwammcertificaten alleguerte bezunn op Unterricht, dee gehale gouf fir déi Leit aus dem Cycle 4, 2 vun onser Grondschoul. Dat waren allkéiers 3 Plagen, déi samsdes moies ware vun 9 bis 10 vir 12. An déi goufen och gehale vun der Madame Pascale Dedden, déi sech awer entschëllege léisst fir haut den Owend, déi och dann deelweis encadréiert war oder mat assistéiert war vum Här Serge Lafonte. Déi Coursen, déi sinn eigentlech schonn ugaang samsdes virun de leschte Wahlen, d'Gemengerotswahlen. Dat war de siwenten Oktober 2017 an déi hu gedauert bis den dräizéngte Januar. Dat war dann 10 mol Samschdes an et waren, haalt Iech gutt un, 34 Kanner an deene Coursen. Do gesitt Der eigentlech, dass déi Coursen duerch d'Bänk ëmmer ganz gutt besicht sinn. An dann ass e Cours fir d'Avancéen, deen ass och nach eng Kéier ugaangen am Februar, Enn Februar dëst Joer, och erëm eng Kéier 10 Samsdeger. An déi Coursen, déi waren zum Schluss bis zu 25 Kanner besicht. Lo kréien 16 Kanner, déi kréien hiert Séipäerdchen an d'éischt Ofzeeche Bobby an d'Ënnerstuf vun dem Séipäerdchen. Lo wëllt ech awer nach soen zwou Saachen. Éischtens, dass emol deen neie Cours, deen neie Cours, dee geet muer, de sechsten Oktober geet deen un. An dann ass dat och nach eng Kéier an der Schwämm vun dem Lycée Josy Barthel. Mir hunn awer am Schäfferot Programm hu mer stoen, dass mer och eng Schwämm baue vun der Gemeng aus. An dat wäerte mer maachen op dem Site vun dem Kinneksbond, an zwar uewen hannert dem Gebai vun der Primärschoul, wou esou ee klenge Sportsterrain ass. Dat gëtt awer elo kee Wellnessbad bis vun les Thermes, dat kënne mer eis net leeschten. An zweetens mengen ech, dass och fir dee kee Besoin op eisem Territoire vun onser Gemeng wier, mee dat soll e Léierschwëmmbecke ginn, deen haaptsächlech ass fir d'Kanner, fir d'Primärschoulskanner. Dat gëtt et och net zu dem Nulltarif, mee nach eng Kéier, dat gëtt och kee Luxusbad. Mir sinn am Gaang mat deem ze plangen. Et war eng Optioun, fir dat mat enger anerer Gemeng hei aus der Géigend zesummen ze maachen, an do hu mer awer fonnt, dass mer bal d'Zuel vun 800 Schüler an der gesamter Gemeng scho laang iwwerschratt hunn. Dat ass net wäit vun engem Lycée, 1200 fänken d'Lycéeën un, an déi hunn hir eege Schwämmen. An duerfir mengen ech, datt et mëttelfristeg och gutt wier, datt d'Gemeng selwer fir de Schwammunterricht zumindest esou eng Schwämm zur Verfügung hätt. Dat ass dat Éischt. Dat Zweet ass, datt ech Iech och als Elteren wëllt ganz éierlech Merci soen, dass Der Är Kanner an déi Offer, déi mer als Gemeng ustriewen an och ginn, dass Der déi umellt. Dat zielt esouwuel fir d'Schwammcoursen, dat zielt awer och fir all aner Aktivitéiten, déi um Niveau vun de Sportsaktivitéite lafe vun der Gemeng, entweder vun der Gemeng eleng oder mat de Veräiner zesummen. An dat zielt awer och fir d'Museksaktivitéiten, well och déi si jo erëm kuerzfristeg amgaangen. D'Familljekommissioun vun der Gemeng Mamer organiséieren och Babysittercoursen. An all déi Participanten vun dësem Joer kréien dann och en Diplom iwwerreecht. Mir weisen iech hei e kuerzen Abléck. D'Kommissioun vun der Famill an vum drëtten Alter vu Mamer organiséiert de 15. Babysittercours, an dat fir Kanner ab 15 Joer. Dëse Cours gëtt zesumme mat der AFP, Solidarité Famille asbl, gemaach. Mir als Kommissioun maachen dee Cours all zwee Joer, dat heescht mir sinn den Organisator an d'AFP ass de Formateur. Dee Cours ass zweemol mëttes. Dräianhallef Stonnen dauert een Cours. An do kréien si Technik gewisen, si kréien och praktesch Saache gewisen. Si kréien zum Beispill gewisen, wéi e Kand gewéckelt gëtt, an dat net un enger Popp, mee un engem richtege Bëbee. Si kréie wierklech gewisen, et ass och eng Infirmière do gewiescht, wat si musse maachen, wann e Kand fält, wann Problemer ginn. Wierklech vun A bis Z kréien si gewisen, wéi si sech sollen als Babysitter verhalen. Sou, ech géif Iech alleguerten ganz kuerz begréissen hei um Kinneksbond fir d'Iwwerreechung vun den eisen neie jonke Babysitter hei an der Gemeng, déi de Cours hei gemaach hunn bei der Madame Evelyne Adams. Villmools Merci, dass Der eis jonk Babysitter duerch déi Course gefuer huet. A mir giffen dann zur Präisiwwerreechung kommen a mir giffen dann een no deem aneren opruffen. Mir wënschen Iech am Numm vun der Gemeng, mir sinn och frou, dass d'Familljekommissioun ënnert der Tutelle vum Simon hei dat organiséiert huet. Mir soen Iech e grousse Merci. Mir wënschen Iech vill Succès. A wéi gesot, Dir hutt eng ganz wichteg Missioun, dat ass op d'Kanner opzepassen. Ech mengen, ech hunn elo grad dobaussen am Geck gesot, du weist deenen net de Film Kevin allein zu Hause. Ech mengen, et ass eng ganz seriö Saach. Dofir wënsche mer Iech bonne Chance. Wëll der Madame Adams nach eng Kéier villmools Merci soe fir déi Formatioun. An dann toi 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 a villmools Merci. Ënnert den Aen vum Mameranus a beim beschte Wieder konnt een och dëst Joer en Tour iwwer d'Kiermes zu Mamer trëppelen. Moien, kuck mol hei, de Monsieur, hein? Sees de mol, weess de mol Moien? Mat engem Jeep, ne? Wéi heeschs du dann? Wéi heeschs? So mol wéi s de heeschs. Dat ass d'Nelly. Ah, Nelly seet awer näischt. Nee, se ass ze vill opgereegt. 20 Joer Alan, dat gouf gefeiert, an zwar mat enger Séance académique am Centre Culturel Kinneksbond zu Mamer. grousse Pleséier, eng Damm op d'Bün ze ruffen, déi ech vun der éischter Sekonn un direkt a mäin Häerz geschloss hat, wéi ech se gesinn hat, wéi se op rtl komm ass, fir iwwert d'Rar Krankheeten ze schwätzen. Hei ass d'Presidentin vun der ALA, begréisst d'Mannechgelift d'Shirley Feiler-Rowland. Dat war iwwregens mäi Mann, mir sinn nächst Woch 25 Joer bestuet. Voilà. Häerzlech wëllkomm hei am Mamer Kinneksbond op eisen zwanzegsten Anniversaire vun Alan Maladie Rare Lëtzebuerg. Mir sinn extrem Geéiert, datt Son Altesse Royale haut den Owend ka bei eis sinn a mir hoffen, dat Dir en klengen Iwwerbléck iwwer déi komplex Welt vun de Maladies rares kënnt erhalen a vrun allem, dat Der eis couragéiert Memberen an eis engagéiert Alan-Team a Benevoller kënnt kenneléieren. Mir sinn och houfreg, datt ganz vill bekannt Perséinlechkeeten hei sinn, déi awer och mëttlerweil eis Frënn gi sinn. Dat ass eise Chamberspresident Mars Di Bartolomeo, dat ass eis Gesondheetsministesch Madame Lydia Mutsch. Mir hunn e gemeinsam Passioun, dat ass de Plan national maladies rares, wou sécherlech och eng ganz vill Vetrieder vun dësen Aarbechtsgruppen haut den Owend bei eis sinn. Dann häerzlech wëllkomm och eis Familljenministesch Madame Corinne Cahen, déi ënner anerem och d'Tutelle vun de Benevollen huet hei zu Lëtzebuerg. Häerzlech wëllkomm Här Guy Arendt, eise Staatssekretär. Häerzlech wëllkomm Madame Tilly Metz, eis Europadeputéiert. A wëllkomm all eis Deputéiert, déi haut Zäit fonnt hunn, fir heihinner ze kommen, oder déi, déi et wëlle ginn, an dat trotz Stress an trotz Wahlféiwer. An ech kann Iech berouegen, Wahlféiwer ass keng Maladie rare. Normalerweis ginn d'Symptomer ewech an engem Mount. Sou, ech sinn ëmmer an der Suerg fir keen ze vergiessen. Wëllkomm léif Associatioune, Fondatiounen, Administratiounen, Institutioune, Veräiner, Acteuren am Gesondheetsberäich, Chercheuren, Donateuren, ganz wichteg, Press, Frënn a Membere vun der ALAN. Jo, et ass en Heemspill, Gilles. Merci Gilles Roth, Buergermeeschter hei vu Mamer, datt mer hei däerfe sinn. Grousse Merci och un d'Vertrieder vum Schäfferot, vum Gemengerot, vun de Kommissiounen, vun de Veräiner. Mir sinn hei, Alan huet hei säi Siège social an zu Zäite wou Alan nach net esou bekannt war, si mer awer hei gestäerkt ginn an déi Mamer Gemeng huet ëmmer un eis gegleeft an eis ëmmer gehollef, net nëmmen haut, Mee och déi Jore virdrun. Iech e grousse Merci. Ganz stolz si mer, datt mer eis Frënn och aus dem Ausland bei eis hunn, ënner anerem Christian Côté, Directeur général vun AFM Téléthon, an Yann Le Cam, CEO vun Eurordis, Rare Diseases Europe, mat deene mir schonn säit Joeren, bal Joerzéngten, eng enk Partnerschaft hunn. Dann e ganz grousse Merci un d'Noémie an un d'Tatiana fir hire musikaleschen Encadrement. An Merci och un d'Marie Gales fir ëmmer déi richteg Wierder am wichtege Moment ze fannen. An natierlech Christian Wolff fir dat Ganzt och nach anstänneg ze iwwersetzen. Dann, fir esou eng Science académique ëmzesetzen, do hu mer scho virun engem Joer dru geschafft. Do war e ganz fläissege Comité d'organisatioun mat dem Jean Ewert als President. Dann hu Leit aus dem Alan-Team missen dru gleewe fir ze hëllefen, ganz vill Benevoller a mir goufen erëm tatkräfteg ënnerstëtzt vun der Gemeng Mamer, awer och vum Ministère de la Santé. Ech géif awer och ganz gären eis Sponsors principaux hei namentlech erwähnen, dat ass AMP Kieffer Omnitech, Cactus, Baloise, Spuerkeess Mamer, Orthopédie Boden an Tragilux. Ouni iech hätt mer dat hei haut den Owend net kënne maachen. Sou. Lo brauch ech de Brëll net méi, de Rescht weess ech einfach sou. Verschiddener vun iech hunn sech gefrot, Alan, 20 Joer a schonns eng Séance académique, ass dat wierklech ubruecht? Ech kann iech nëmmen äntwerte jo. Déi Leit, déi eis kenne mat enger Maladie rare, wëssen, datt mir ni richteg wëssen, wat eis Zukunft eis bréngt. Mir kënne keng sou Pläng laang am Viraus maachen. An wéi d'Noémie eng Kéier richteg gesot huet, säi Sproch war Carpe diem, nutze den Tag. An dofir kënne mir, léif Leit, net nach 5 oder 10 Joer waarde fir eng Séance académique ze feieren. Mir feiere se elo schonn, zesumme mat Iech. Ganz, ganz klengen Historique, och ganz wichteg fir déi, déi et ganz genau wëlle wëssen, Alan ass de siwenten Abrëll 1998 entstan duerch engagéiert Eltere vu Kanner mat enger Muskelerkrankung an och Betraffener, an dat ënnert der Presidentschaft vum Lucien Schweitzer. Lucien Schweitzer hat awer schonn e puer Joer virdrun d'Aktioun Téléthon hei op Lëtzebuerg bruecht. Dat ass een ganz wichteg Event, deen ëmmer ugangs Dezember stattfënnt an eis Frënn, d'Lions, organiséieren dat nach ëmmer all Joer. Also de Lions e ganz grousse Merci hei un Iech geriicht. Jo, 1998 ware mer eng méi eng kleng Ekipp. Deemools war d'Zil Liewensfreed Sichen a fannen. No an no ass Elan gewuess, huet nei Impulser kritt. Romain Klein war zweete President ginn. Dono krute mer déi éischt Presidentin, Betty Heimermann. An du koum 2005, dat war wou d'EU-Presidenz hei zu Lëtzebuerg war, e ganz wichtege Moment. An dunn ass et sou gewiescht, datt Elan sech gesot huet, net nëmmen do si fir Mënsche mat neuromuskulär Erkrankungen, sondern allgemeng fir Maladies rares. Zu gläichzäiteg huet si sech ëmmer méi professionaliséiert, an dat ass geschitt ënnert der Presidentschaft vun Madame Liz Gondouin a vum Gaby Damjanovic bis 2013. D'Gaby ass, meng ech, och hei ënnert eis. Jo, mir komme beim Weiderleeën. Ech hunn de Pleséier, de Buergermeeschter vun der Gemeng Mamer op d'Bün ze ruffen. Hei ass de Gilles Roth. Altesse Royale, Här Chamberpresident, Dir Damme Ministeren, Här Staatssekretär, léif Kollegen aus der Chamber, aus de Gemengen a virun allem och vun der Gemeng Mamer, léif Invitéen a léift Schoul. Et ass mer eng grouss Éier, besonnesch am Numm vun der Gemeng Mamer, fir de Kader hei ze ginn mam Kinneksbond fir dës Séance académique. Kinneksbond gëtt eigentlech bëssen. eis Gemeng rëm. Et ass e Bau, baussen si réimesch Zillen, bann dann e moderne Bau. Dat ass d'Geschicht bësse vun enger Gemeng Mamer, Originne vun der réimescher Zäit. Haut eng opstriewend Gemeng mat ronn 10.000 Awunner, dovunner d'Hallschent Lëtzebuerger an d'Hallschent Net-Lëtzebuerger. Mir verstroen eis eigentlech richteg gutt hei. A wat ass den eenzege Problem? D'Bauland ass deier, Här Chamberpresident, 125.000 Euro den Ar, dat ass fir jonk Famillen en héije Präis. Trotzdeem muss ech soen, ass awer iwwer d'Joerzéngten d'Solidaritéit vun de Leit aus eiser Gemeng eng ganz grouss. Mir hunn op der Kap d'LIKHMC, mir hunn d'Fondation Autisme, déi an engem gemengeneegene Gebai ass, an hei zu Mamer hu mer eigentlech déi jonk Associatioun, d'ALAN asbl. Dass si grad hei zu Mamer ass a bekannt ass, dat huet eigentlech mam Engagement vun enger vun hire Memberen a jëtzeger Presidentin ze dinn, nämlech mat dem Shirley Feider-Roen, fir d'Leit hei aus der Gemeng ganz einfach d'Shirley. Wat der vill net wëssen hei vun heibannen, dat ass, si kënnt aus dem Kanada an si huet hir eegen Dynamik an der Famill mat zwee grousse Jongen an engagéiert sech hei an der asbl. An si huet eigentlech och fäerdeg bruecht bei de Biergerinnen a Bierger bei vun eiser Gemeng a wäit doriwwer eraus fir hir Associatioun bekannt ze maachen. An se huet schonn 2012, wéi se méi aktiv ginn ass, huet se et fäerdeg bruecht direkt, dass en d'Veräiner aus eiser Gemeng hire Projet vun der asbl a Lan geholl hunn, fir deen ze kofinanzéieren. An et sinn direkt am éischte Joer 12.500 Euro vun Erléis vu verschiddenen Associatiounen bei eis aus der Gemeng derbäikomm. Dat ass e stolzen Engagement an ënnert dem Contrôle vun eisem Schäffen a Gemengerot soen ech dann, dass d'Joer 2019 och nach eng Kéier sollt derfir zielen, fir den Erléis vun de Manifestatioune vun eise Veräiner dann och fir d'ALAN asbl sollt sinn. Ech wëllt ofschléissen, wat d'Madame Cahen huet zu mer gesot, kuerz, an ech hale mech do dru wann eng Familljeministesch mer dat seet, wëll ech awer Merci soen onser Grande-Duchesse. Altesse Royale, dass Dir haut hei sidd, an et ass net fir d'éischt, dass Der bei eis an der Gemeng sidd, wéinst dem sozialen Engagement vun onsem Herrscherhaus. Als Landbuergermeeschter, wou ech d'Chance hunn, dat awer ëmmerhi schonn 18 Joer ze sinn, soen ech Iech ganz einfach, dass vill Biergerinnen a Bierger aus eiser Gemeng an aus dem ganze Land dat vun eisem Herrscherhaus wierklech ze schätze wëssen. An duerfir sidd Dir och zesumme mat alleguerten den Invitéen häerzlech wëllkomm bei eis haut den Owend. Dat ass eis eng grouss Éier an duerfir léisst och d'Gemeng Mamer sech net huelen an ech däerf Iech zesumme mat alleguerten Invitéen alleguerten herno op de Patt offréiert vun der Gemeng Mamer invitéieren. Ech soen Iech Merci. Ech muss awer trotzdem soen, d'Alarm huet e Gesiit An dat ass d'Shirley, dat bass du, léift Shirley. An dofir wëll ech soen, et ginn der net vill, déi mat esou vill Dynamik, mat esou vill Engagement a mat esou vill éierlecher Leidenschaft engem, enger Associatioun virstinn, wéi d'Shirley et ass. An dofir wëll ech hir, awer och dem Dokter Jos Eyven, Wéi hat d'Shirley an der Entrée gesot, de Monsieur Maladie rare, well en huet eis ganz vill beim Plang gehollef, genee wéi vill anerer an der ALAN. E ganz, ganz grousse Merci soen. Dir stitt fir d'ALAN an Dir stitt stellvertriedend fir si alleguerten, fir déi 53 Benevollen, fir all déi, déi mat Är schaffen. Dir hutt Formidabeles geleescht. Där kënnt immens houfreg sinn op Är Geschicht an op dat, wat Dir gemaach hutt. A fuert weider esou, Dir gitt nach ganz vill gebraucht. Oui, oui, attendez. Euh, c'est elle qui est venue en retard. Merci bien. Merci. Très bien. Alors, Ah, okay. Dëst war eis Emissioun vum 15 November 2018. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken, wënschen iech nach eng schéin Zäit an da gesi mer eis an zwou Wochen erëm.